Le silence est lourd ce soir. Comme une pluie sans fin, il s'installe dans les creux de la pièce, entre les battements du cœur. Il y a dans l'air cette impression de ne plus savoir ce que l'on attend, ni pourquoi l'on respire encore. Une fatigue ancienne, un vertige discret, le genre qu'on cache aux autres pour ne pas les effrayer. Peut-être que toi aussi, tu la sens, cette blessure derrière la peau, cette question sans réponse, que fais-tu encore là, à courir? Et après qui? Pourquoi cours-tu encore? Et après qui? Ces mots résonnent comme une gifle douce, une vérité que l'on refuse d'avouer même à soi-même. Le silence devient un miroir, et dans ce miroir, on voit l'enfant blessé qui espère toujours que quelqu'un se retourne enfin. Ce n'est pas une course noble. C'est une fuite. Mais on préfère dire qu'on avance, qu'on veut juste aimer, qu'on veut juste être vu. Pourtant, le vertige est là, à chaque pas, à chaque regard qui se détourne, plus on tend la main, plus il s'éloigne. Comme si la poursuite elle-même les faisait fuir. Comme si la soif elle-même donnait au monde envie de nous laisser mourir de soif. Il y a des soirs où l'on se surprend à envoyer un message, même quand on sait qu'il restera sans réponse. On se dit que c'est la dernière fois. On promet à soi-même d'arrêter de courir. Et pourtant, le besoin revient. Plus fort. Plus désespéré. Parce qu'il y a en chacun de nous ce paradoxe, nous ne savons pas rester immobiles, mais nous sommes incapables d'arriver quelque part. Je repense à ces visages. À ces rires qu'on a cherchés pendant des années, à ces regards qu'on n'a jamais croisés vraiment. Et je me demande, si je n'ai pas passé ma vie à tendre la main vers des ombres, pour ne pas voir la mienne. Peut-être que ce n'était pas eux qui fuyaient. Peut-être que c'était moi. Le vent dans les arbres ressemble à ce qu'on ressent quand on aime sans retour. Des feuilles arrachées, dansantes, sans jamais savoir où tomber. On croit encore qu'on a le choix, qu'on choisit les mauvaises personnes, qu'on pourrait en aimer d'autres, moins dangereuses, moins absentes. Mais dans le fond, ce sont toujours les mêmes visages que l'on cherche dans d'autres corps. Toujours la même blessure qu'on essaie de réparer, sur d'autres peaux. Et toi, à qui cours-tu encore après toutes ces années? Qui espères-tu voir se retourner? Quelle voix espères-tu entendre enfin prononcer ton nom? Dis-le. Murmure-le. Même si la réponse te brûle les lèvres. Moi, je croyais que c'était eux, toujours eux, qui s'éloignaient. Ceux qui ne voyaient pas ce que j'étais prêt à donner. Ceux qui choisissaient quelqu'un d'autre, quelque chose d'autre, plutôt que ma présence. Mais à force de fuir moi-même, je les ai condamnés à me fuir aussi. Et le cercle a continué. Jusqu'à m'en étourdir. Jusqu'à m'en rendre malade. Il y a quelque chose d'étrange dans cette honte. Elle est discrète, tapie derrière les excuses qu'on donne aux autres pour ne pas avoir été assez. Mais elle est là, collée à la peau, comme une ombre douce et noire. On en vient à se demander si l'on vaut vraiment mieux que cette poursuite incessante. On en vient à croire qu'il n'y a pas d'autre manière de vivre. Un jour pourtant, le corps fatigue. L'âme s'effrite. Et on réalise qu'on ne sait plus très bien pourquoi on court. On se surprend à s'arrêter, juste un instant, sur le bord de la route, le souffle court, à écouter ce silence immense qui nous entoure depuis toujours. Et dans ce silence, une question naît. Et si ce n'était pas eux qui fuyaient, mais toi? Elle reste là, suspendue, comme un fil tendu entre deux abîmes. Peut-être que tout ce temps, je n'ai pas fui les mauvaises personnes. Peut-être que je me suis juste fui moi-même. Pour ne pas voir la vérité dans mes propres yeux. Pour ne pas sentir le poids de ce que je refusais d'admettre. Le vent souffle encore dehors. Il emporte les dernières feuilles d'automne. Je les regarde tomber, danser, s'envoler, disparaître dans la nuit. Et je me demande si moi aussi, je suis une feuille morte, déracinée, incapable de tenir en place, incapable de s'arrêter enfin. Et toi, combien de temps encore penses-tu courir? Combien de fois encore vas-tu tendre la main vers des ombres? Combien de saisons, combien de visages, combien d'échecs te faudra-t-il pour comprendre que ce n'est pas eux, mais toi? La nuit est froide. Et le silence lourd. Je ne sais pas encore comment poser les genoux à terre, ni comment revenir à moi-même. Mais je sens, dans ce vertige amer, que peut-être, c'est le début. Peut-être que c'est dans la chute qu'on commence enfin à tomber sur soi. Peut-être, que c'est dans ce fil suspendu que se cache la seule réponse qui compte. Ou peut-être que non. Peut-être qu'on ne saura jamais. Le vent souffle encore. Et le vertige reste. Comme un murmure. Comme une promesse. Comme une blessure. Comme une question qui ne veut pas mourir. Il y a dans chaque regard que l'on croise un éclat de verre, un éclat de soi que l'on croit voir enfin, même si ce n'est qu'un mensonge. On a passé tant de temps à se définir à travers les yeux des autres, à se demander si l'on est beau, aimable, digne, en fonction de leur reflet, que l'on a oublié ce qu'on était avant d'être vu. Il est là, le miroir. Fais-les. Il nous renvoie une image, toujours incomplète, toujours tremblante. Mais au moins il nous renvoie quelque chose. Et c'est souvent tout ce que l'on ose demander. On s'accroche à ces visages fermés, à ces paroles indifférentes, à ces présences hostiles, parce qu'elles nous disent malgré tout, tu existes. Même quand elles nous rejettent, elles nous regardent.
Et ce regard devient plus précieux que notre propre silence, plus précieux que notre propre vérité. Comme si la peur d'être invisible était plus grande que la douleur d'être déformé. Il y a des jours où l'on devine que ce miroir est faux, que ce qu'il nous montre est cruel, tordu, fait pour nous rabaisser. Et pourtant, on ne peut s'empêcher d'y revenir. Comme Narcisse, penché sur son reflet dans l'eau, prisonnier de la surface, incapable de voir la profondeur. On préfère encore une image brisée à l'absence totale d'image. Parce qu'en son absence, qui sommes-nous vraiment? Un souffle? Un oubli? Une ombre? Et toi, que vois-tu quand tu fermes les yeux? Est-ce vraiment toi, ou ce qu'ils ont laissé de toi? La question brûle. Elle rampe dans la poitrine, s'installe dans la gorge, et l'on détourne souvent la tête pour ne pas la regarder. Parce qu'il faudrait du courage pour voir au-delà de la fissure. J'ai toujours cru que j'avais besoin d'eux pour me dire qui j'étais. Même quand leurs mots étaient des couteaux, même quand leur silence était des murs. Chaque blessure était une preuve d'existence. Chaque absence un miroir qui me hurlait, tu n'es pas assez. Mais tu es là. Pourtant. Le miroir tremble parfois, sous la lumière d'un matin clair. On croit entrevoir ce qui reste derrière la fissure, dans l'ombre de la vitre. Mais la peur revient aussitôt, et l'on préfère recoller maladroitement les morceaux. Un visage recomposé de morceaux d'eux. Un sourire emprunté. Des gestes copiés. Une identité cousue d'autres peaux. Il y a des nuits, pourtant, où le silence revient. Comme une eau noire, immobile. Et là, on comprend que le reflet n'a jamais été qu'une illusion. Que sous la surface, il n'y avait rien. Juste ce vertige, ce vide, qui nous attendait depuis le début. Et dans ce vide, peut-être un autre visage, encore inconnu. Je me souviens avoir touché du doigt cette vérité un soir d'hiver. La glace sur le lac était fendue, et je me suis penché. Mon visage s'y reflétait, coupé en deux par une longue fissure. Je n'ai jamais su dire si c'était moi ou un étranger que je regardais alors. Et pourtant, j'ai senti que quelque chose me regardait en retour. On parle d'ombre et de lumière comme si elles étaient ennemies. Mais peut-être ne sont-elles que les deux mains d'une même vérité. Peut-être que nous ne verrons jamais notre vrai visage tant que nous refuserons d'entrer dans l'ombre. Tant que nous refuserons de laisser le miroir tomber, éclater, se taire. Et toi, que se passerait-il si tu le lâchais? Si tu fermais enfin les yeux, non pas pour fuir, mais pour retrouver ce qui sommeille derrière? Crois-tu que tu aurais le courage d'aimer ce que tu trouverais là? Je ne sais pas où trouver ce miroir plus juste. Peut-être qu'il n'existe pas. Peut-être qu'il n'y a rien d'autre à faire que de marcher, encore, avec ses propres fissures, et d'apprendre à les regarder autrement. Peut-être qu'il faut juste apprendre à aimer la lumière qui filtre à travers elles. Et pendant que la nuit retombe, je me dis qu'un jour peut-être, je ne tendrai plus la main vers ces reflets déformés. Qu'un jour peut-être, j'oserai enfin me regarder en face. Dans le noir. Dans le silence. Et que là, enfin, je saurai qui je suis. Ou peut-être pas. Peut-être qu'on ne le sait jamais vraiment. Peut-être qu'il suffit juste, de continuer à chercher. Dans l'ombre. Dans la lumière. Dans la fissure. Il y a un moment où la fatigue devient plus lourde que le désir. Un moment où la peau ne supporte plus ces couches invisibles qu'on y a collées, l'une après l'autre, pour plaire, pour séduire, pour être choisi. On croyait qu'ils attendaient quelque chose de nous, qu'ils voulaient un visage précis, un rôle bien écrit. Alors on l'a joué. Et puis un autre. Et encore un autre. À force, on ne sait même plus combien de visages on porte. On se regarde dans la glace et on ne sait plus lequel est encore nous, ni même s'il en reste un. C'est une drôle de douleur, d'être aimé pour ce que l'on n'est pas. On croit y trouver une forme de soulagement, au début. Comme si la lumière de leur regard valait bien qu'on se déguise pour la recevoir. Mais bientôt, ce n'est plus de la lumière, juste un feu qui brûle sans jamais réchauffer. Et dans le silence des nuits, on sent le masque se craqueler, là, sous la peau. On en met toujours un autre par-dessus, bien sûr. Parce qu'on a peur. Peur de ce qui se cache en dessous. Peur de ce que l'on est vraiment, quand on n'essaie plus. Et surtout, peur de ne plus jamais être choisi, une fois nu. Alors on enfile encore un sourire, encore une posture, encore une réplique apprise. On apprend à respirer derrière ces façades, même si elles étouffent. On apprend à marcher sans faire de bruit dans cette mascarade qui s'éternise. Et toi, combien de masques as-tu accumulé? Et lequel est encore toi? La question reste là, dans le noir, comme une ombre discrète sur le mur. Peut-être que tu ne la regardes jamais en face. Peut-être que tu n'oses pas. Mais elle est là, et elle te regarde en silence. Je me souviens d'une soirée, il y a longtemps. Une fête pleine de rires, de verres levés, de sourires figés. J'avais mis mon plus beau masque ce soir-là. Celui qu'ils attendaient, celui qui les ferait rester autour de moi. Et pourtant, à la fin, en rentrant seul, je l'ai senti glisser de travers. Et j'ai vu, dans la glace du couloir, un inconnu me regarder. Dans ses yeux, une fissure. Comme un souffle d'air dans une maison trop fermée.
C'est toujours par une fissure que la vérité entre. On ne s'y attend pas. On croit qu'on tient encore debout, qu'on contrôle tout. Et puis un jour, ça craque. Discrètement. Sans prévenir. On entend un léger bruit dans la poitrine. Comme si quelque chose avait cédé. Et c'est là qu'on comprend à quel point ces masques sont lourds. À quel point ils collent à la peau, à quel point ils empêchent de respirer. Le paradoxe est cruel. On les a portés pour survivre. Pour se faire aimer. Mais à force, ils nous tuent à petit feu. Comme si l'air se raréfiait à chaque sourire forcé, à chaque oui dit contre soi. On croyait qu'on se protégeait, qu'on se rendait plus fort. Mais en vérité, c'est l'inverse. On s'efface. On s'oublie. On devient l'autre, jusqu'à ne plus savoir où il finit et où nous commençons. J'aimerais te dire que j'ai su m'en défaire. Mais la vérité, c'est que je les porte encore, certains jours. Moins qu'avant. Plus fragiles. Mais ils sont là. Parce qu'on n'arrache pas en une nuit ce qu'on a mis des années à enfiler. On ne devient pas soi d'un coup, juste parce qu'on a envie. Il faut du temps. Du silence. Et peut-être même un peu de solitude. Mais dans la craquelure, déjà, on respire mieux. Dans cette rupture discrète, presque imperceptible, quelque chose bouge. Comme si, sous la carapace, la peau commençait à se souvenir d'elle-même. Comme si, dans ce vertige, une autre version de nous attendait. Plus nue. Plus fragile. Plus vraie. Et toi, si tu les enlevais, tous, un par un, que resterait-il? Serait-ce une chute? Ou une naissance? Je ne connais pas la réponse. Je sais juste qu'on ne peut pas continuer toujours à s'étouffer en silence. La nuit est longue. Le miroir est noir. Et pourtant, dans ce silence, une respiration nouvelle. Peut-être qu'il suffit de laisser tomber un masque, juste un, pour sentir enfin le vent sur la peau. Et c'est peut-être ça, la première liberté. Celle qui fait peur. Celle qui fait mal. Celle qui commence toujours, par une fissure. Il arrive un moment où plus personne ne répond. Où le bruit cesse, où la lumière faiblit, où même la colère se tait. Et dans ce silence soudain, on se retrouve face à ce qu'on a toujours fui, soi-même. C'est un vide étrange, froid, presque sacré. Il ne ressemble à rien d'autre. Il ne ressemble à personne. Il est là, dans la poitrine, comme une absence immense qui pulse doucement, et pourtant, on sent qu'il est vivant. On croit souvent que la pire douleur, c'est d'être rejeté. Mais ce n'est pas vrai. La pire douleur, c'est quand plus personne ne parle. Quand plus rien ne couvre cette voix faible au fond de soi qui murmure des vérités qu'on ne veut pas entendre. Quand on cesse enfin de courir, et qu'il n'y a plus d'ombre à poursuivre. Rien. Que le creux, béant, insupportable. Ce silence-là a un goût amer. Au début, il donne le vertige. Comme un puissant fond où l'on s'accroche aux parois, désespéré de trouver une prise. On voudrait encore le remplir, avec des promesses, des mensonges, des distractions. On voudrait encore faire semblant qu'on est en chemin. Mais à force, les doigts glissent. Et l'on finit par tomber. Je pense à Sisyphe, courbé sous sa pierre. Chaque jour, il la pousse encore, même si elle roule toujours. Peut-être parce qu'il redoute, plus que tout, ce jour où la pierre resterait immobile. Ce jour où il n'aurait plus rien à pousser, plus rien à haïr, plus rien à attendre. Peut-être que Sisyphe préfère souffrir, plutôt que d'affronter le vide qu'il traîne dans son ombre. Et toi, pourquoi t'effraie-t-il tant, ce silence? Que crois-tu y trouver? Que as-tu peur d'entendre, quand la pierre ne roule plus? Ces questions flottent dans la nuit, comme un parfum oublié. Elles ne demandent pas de réponse. Elles demandent seulement d'être entendues. Il y a des soirs où le vide devient presque tangible. Comme un désert blanc qui s'étend jusqu'à l'horizon. On marche à travers lui, lentement, sentant ces grains de sable invisibles s'accrocher à la peau. On entend son propre souffle, son propre cœur, et rien d'autre. Et dans ce désert, soudain, on aperçoit une rivière. Le Styx. On sait qu'on doit le traverser. On sait qu'il n'y a pas d'autre choix. Orphée aussi a dû marcher seul. Il a descendu les marches froides vers l'enfer, guidé par l'écho de l'amour qu'il croyait encore tenir dans ses mains. Mais quand il s'est retourné, il n'y avait déjà plus personne. Peut-être que nous portons tous en nous ce même geste. Cette même peur de regarder trop tôt, trop fort, et de ne rien trouver. Je ne te mentirai pas. Ce vide ne disparaît pas. Il reste là, comme un compagnon silencieux. Mais à force d'y rester, d'en apprivoiser l'étrangeté, on commence à remarquer autre chose. Une douceur. Une lumière faible mais persistante, qui semble naître justement de ce creux. Comme si le vide n'était pas seulement absence, mais aussi espace. Espace pour respirer. Pour laisser venir. Pour être, enfin. Pourquoi t'effraie-t-il tant, ce silence? Que crois-tu qu'il te prenne? Et si, dans ce vide, se cachait justement la paix? Cette idée murmure dans la poitrine, fragile et audacieuse. Et soudain, on se surprend à poser les mains à plat sur ce vide, à en accepter la texture, à en écouter la musique.
Comme si c'était le début d'un autre langage. Je sais combien c'est difficile. Tout en toi résiste. Tout crie que tu dois remplir, que tu dois chercher, que tu dois lutter. Mais parfois, ne pas remplir est la seule façon de se retrouver. Parfois, il faut s'asseoir au bord de la rivière, regarder ses propres mains vides, et les laisser trembler dans l'air froid. Il y a dans ce silence quelque chose d'infiniment ancien. Comme si tu avais enfin touché à un souvenir oublié, à une part de toi restée là depuis toujours. Et dans ce souvenir, une promesse. Que tu n'as pas besoin d'autre chose que ce que tu es déjà. La nuit est tombée depuis longtemps. Et le vide s'étend devant toi, encore. Mais si tu fermes les yeux, tu sentiras peut-être que tu n'es pas seul. Que ce silence est peuplé de toutes les versions de toi qui ont survécu jusque-là. Elles te tiennent la main. Elles te murmurent que tout va bien. Et toi, resteras-tu dans ce creux, un peu plus longtemps? Oseras-tu écouter ce qu'il a à te dire? Peut-être que c'est ici que tout recommence. Peut-être que dans ce vide, il y a déjà tout. Ou peut-être pas. Peut-être que cela n'a pas d'importance. Le silence, lui, continue de chanter doucement. Comme un souffle ancien. Comme un écho. Comme un espoir, suspendu. Il y a des nuits où le poids se fait insoutenable. Où l'on sent, jusque dans la chair, que l'on ne pourra plus porter longtemps ces fils invisibles qui nous rattachent aux autres. Comme des cordes trop tendues, elles cisaillent les paumes, laissent des marques rouges qu'on cache sous la peau. Et pourtant, on s'accroche encore. Comme si lâcher signifiait tomber. Comme si tomber signifiait disparaître. Mais il arrive un moment, où les doigts, trop fatigués, se détendent malgré nous. Et la corde glisse. On ne tient plus rien. Et curieusement, c'est là que la respiration revient. Le lâcher-prise n'a rien d'une victoire. Il n'a pas la violence d'un cri ni l'éclat d'une revanche. C'est une reddition douce, presque timide. Comme la rivière qui finit par accepter son lit. Comme le vent qui comprend qu'il n'a jamais été un rocher. Il y a dans ce geste une grâce discrète, qu'on ne voit qu'après coup. Je me souviens du jour où mes mains se sont ouvertes. Il n'y a pas eu de lumière divine. Juste un silence. Juste cette douleur aiguë d'admettre que ceux que je poursuivais ne reviendraient pas. Et dans cette douleur, une paix inattendue. Comme une pluie fine après la sécheresse. On croit souvent que laisser partir les mauvaises personnes, c'est les condamner. Mais ce n'est pas vrai. Les condamner serait encore leur accorder une place. Les laisser partir, c'est se sauver soi-même. C'est libérer l'espace où la vie peut enfin respirer à nouveau. Et toi, combien de fantômes tiens-tu encore dans tes mains? Combien de visages absents gardes-tu près de toi, comme des talismans brisés? Et si tu regardais tes mains, vraiment, verrais-tu qu'elles sont déjà vides depuis longtemps? Je sais, on voudrait croire que tenir plus fort changera les choses. Qu'à force d'insister, ils finiront par comprendre, par revenir, par aimer enfin ce qu'on est. Mais parfois, plus on serre, plus il glisse. Et dans cette lutte, on s'abîme soi-même. C'est douloureux, oui. De renoncer à l'espoir qu'ils finissent par revenir. C'est une blessure secrète, que l'on garde en soi comme une cicatrice honteuse. Mais dans ce renoncement, quelque chose commence à se réparer. Lentement. Invisiblement. On apprend à marcher différemment. À respirer différemment. À aimer différemment. Et, un jour, sans s'en rendre compte, on se surprend à sourire sans raison. Comme si la lumière avait toujours été là, derrière la nuque. Comme si la douleur avait simplement cessé de parler. La rivière ne lutte plus contre ses rives. Elle s'abandonne au lit qu'elle a toujours fui. Et dans cet abandon, elle retrouve sa force. Le vent cesse de vouloir être pierre. Et dans cet aveu, il retrouve sa légèreté. Alors, pourquoi t'obstines-tu encore à porter ceux qui ne veulent pas être portés? Pourquoi laisser tes mains se déchirer pour des ombres qui ne te regardent plus? Et si tu cessais enfin de tenir, qui deviendrais-tu? Je ne sais pas ce qui vient après. Je ne sais pas ce qui attend quand on lâche vraiment. Mais je sais que tant que tu tiens, tu ne peux pas le découvrir. Alors, regarde tes mains. Regarde-les trembler. Regarde-les vides. Et demande-toi, si c'était déjà suffisant. Si c'était déjà toi. Il y a des vérités qu'on ne peut pas forcer. Elles viennent comme le printemps, sans bruit, quand on a enfin laissé tomber la neige. Et peut-être qu'il en est de même pour toi. Peut-être qu'en cessant de tenir, tu deviendras enfin toi. Ou peut-être pas. Peut-être que la réponse n'a jamais eu d'importance. Peut-être que ce qui compte, c'est ce souffle, là, maintenant. Cette paix infime qui grandit dans le creux de tes paumes ouvertes. Et dans ce souffle, un murmure. Un soupir. Un presque toi. Il y a des matins où le monde semble enfin se taire. Où même les pensées, d'ordinaire si pressées, s'asseyent calmement dans un coin, comme des enfants fatigués d'avoir trop crié. Et dans ce silence nouveau, quelque chose se lève. Fragile. Ancien. Comme un souffle qu'on avait oublié de respirer. C'est une sérénité étrange, presque inconfortable au début. Parce qu'on s'était habitué au vacarme. À courir derrière des voix qui ne disaient jamais ce qu'on attendait.
À tendre les mains vers des ombres qui promettaient la lumière mais ne donnaient que la cendre. Et voilà que tout s'arrête. Plus personne à convaincre. Plus rien à supplier. Juste, toi. Enfin. On se surprend à entendre des sons si légers qu'on ne les avait jamais remarqués. Le froissement du vent dans les feuilles. Le craquement d'un parquet qui respire sous nos pas. Le battement d'un cœur qui, jusqu'ici, n'avait battu que pour les autres. C'est une voix douce, timide, presque timorée. Elle ressemble à une prière murmurée à soi-même. Elle ressemble à toi. Depuis combien de temps ne t'étais-tu pas écouté? La question tombe comme une goutte dans l'eau, creusant des cercles invisibles dans l'âme. Depuis combien de temps vivais-tu dans le bruit, dans la peur de ce silence qui pourtant t'attendait? Le paradoxe est là. Ce silence que tu redoutais est à la fois vide et plein. À la fois douloureux et apaisant. Il a le goût d'une fin et la couleur d'un commencement. Il est à la fois mort et vivant. Et dans ce paradoxe, tu découvres une paix qui ne ressemble à rien de ce que tu avais cherché ailleurs. On ne parle pas ici de bonheur. Le bonheur est un mot trop grand, trop brillant. On parle de quelque chose de plus humble, de plus vrai. Une paix discrète qui se tient dans l'ombre. Elle ne t'appelle pas. Elle ne se montre pas. Elle attend. Et quand enfin tu la regardes, elle te sourit doucement. Le monde continue, dehors. Les gens passent, pressés, encore accrochés à leurs masques, à leurs pierres, à leurs fantômes. Mais toi, tu es immobile. Et dans cette immobilité, tu sens que tu reviens à toi. Que tu retrouves la chambre cachée de ton être, celle qui n'a jamais eu besoin d'être validée par personne. Et si c'était ça, le vrai miracle? Non pas d'être aimé par eux. Mais de s'aimer assez pour ne plus attendre qu'ils le fassent. Non pas d'être choisi. Mais de se choisir soi, enfin, dans la lumière douce d'un silence retrouvé. Il reste encore des blessures. Bien sûr. Le silence ne les efface pas. Il les éclaire simplement. Et à leur lumière, tu vois qu'elles ne sont pas des échecs. Qu'elles sont des portes. Qu'elles t'ont mené jusqu'ici. Alors tu restes là, un moment encore. À écouter cette voix ancienne. Celle qui avait été étouffée sous le vacarme des autres. Celle qui murmurait déjà, quand tu croyais être seul. Celle qui t'attendait, patiemment, dans la pénombre de ton âme. Et dans ce murmure, dans ce paradoxe du vide plein, du mort-vivant, tu sens enfin quelque chose éclore. Peut-être que la paix n'est jamais venue de l'extérieur. Peut-être qu'elle dormait en toi depuis toujours. Peut-être qu'elle n'avait simplement plus de place pour se faire entendre. Jusqu'à aujourd'hui, il faut un courage immense pour revenir chez soi. Mais ce courage est souvent invisible. Il ne ressemble pas à ces exploits bruyants qu'on applaudit. Il n'a pas la lumière éclatante d'une victoire, ni la gloire des récits qu'on raconte. Il est humble, fatigué, presque imperceptible. Pourtant, il change tout. On ne parle pas ici de rentrer dans une maison, mais dans un espace plus secret, plus intime. Celui que tu as fui des années durant, préférant courir vers des mains qui ne t'ont jamais vraiment pris, préférant croire que tu valais ce qu'ils te donnaient, ou te refusaient. Mais un jour, sans que tu saches pourquoi, tes jambes refusent de courir plus loin. Et dans le silence de cette immobilité, tu comprends que tu n'as jamais eu besoin d'aller si loin. Tu étais déjà là. Revenir à soi, c'est accepter de s'asseoir dans un coin sombre et de regarder enfin ce visage qu'on a trop longtemps détourné. C'est choisir d'être avec soi, même quand la peur murmure que tu n'es pas suffisant. Même quand la solitude brûle encore comme une plaie ouverte. C'est oser se dire, je n'ai plus rien à mendier, plus rien à prouver, plus rien à donner à ceux qui n'ont jamais tendu la main en retour. C'est un voyage lent. Comme un marcheur éreinté qui retrouve la porte de sa maison après des années sur les routes. Les pieds blessés, le dos voûté, mais les yeux pleins d'une sagesse nouvelle. La route n'est jamais vraiment finie. Il y aura d'autres départs, d'autres chutes, d'autres illusions. Tu retomberas peut-être encore dans les mêmes pièges. Mais à chaque fois, tu sauras revenir un peu plus vite. Un peu plus facilement. Parce que tu sais maintenant que tu existes déjà. Que tu suffis déjà. On imagine souvent que l'amour, la reconnaissance, la paix doivent venir de dehors. Mais il y a un banc, quelque part dans le jardin silencieux de ton âme, où tu peux t'asseoir. Un banc simple, sous un ciel d'orage, sans personne pour t'y rejoindre. Il est vide. Et il t'attend. Il a toujours été là. Et il n'a jamais cessé d'exister. Regarde-le. Vois comme il ne réclame rien. Comme il ne juge pas. Comme il ne demande pas d'explication. Il est là. Et toi, oseras-tu enfin t'asseoir? Peut-être pas aujourd'hui. Peut-être pas demain. Mais un jour, quand la fatigue de courir sera plus grande que la peur de rester, tu verras que ce banc t'attend toujours. Qu'il ne rouille pas. Qu'il ne disparaît pas. Il y aura encore des orages. Des départs. Des douleurs. Mais ce banc sera là. Et toi, tu sauras qu'il est pour toi. Rien que pour toi. Alors respire. Regarde tes mains. Regarde tes pieds. Écoute ce cœur fatigué qui bat encore, malgré tout. Et dis-toi doucement,
Peut-être que c'est ça, la vraie force. Non pas de conquérir le monde, mais de revenir à soi, encore et encore. Et dans le grondement lointain de l'orage, un dernier secret se glisse dans le vent, comme une prière qu'on chuchote plus pour soi que pour les autres. Et toi, oseras-tu enfin t'asseoir ?